In su mesi de gennàrgiu, in Sardigna, e duncas in sa provìntzia de Aristanis puru, s'alabat su ritu seculari de su fogu de Sant'Antoni, su santu amparadori de is messajus, chi cun su prochiteddu suu iat furau su fogu de s'inferru po ddu donai a sa terra e dd'iat cuau a intru de su matzucu de feura cosa sua. Sa noti intre su sexi e su dexiaseti de gennàrgiu s'ant allui meda fogus in totu sa provìntzia. S'orìgini de su fogadoni est pagana e difatis is màscaras traditzionalis de carnovali ant a bessiri po sa prima borta in custa noti. Su rituali de su fogu cumintzat candu sa genti de su cumitau, in calecuna bidda funt is piciocus de sa leva chi lompint a is dexot'annus, opuru genti devota a su santu o traballadoris de sartu eccètera eccètera, pigat sa linna. Si faint fascinas de linna pitica e si sdarrexinant de una mata sbuida aintru, sa tuva. Is truncus, pustis, si ponint strantaxus in mesu a sa pratza 'e crèsia a arremonai sa feura de su santu. Si aciungint fròngias de lau ca agiudant a pigai beni su fogu. Candu est prontu, tocat a su predi chi fait is beneditzionis. Su fogu si lassat allutu fintzas a candu no acabat totu e si studat a solu. Su cinixu si pigat po s'amparai de maladias e po sperai in d'un'annada bona de laurera. In Abbasanta, Ilartzi e Norbello funt cussus de sa leva a apariciai sa festa. Innoi su fogu mannu ddi nant sa tuva, est unu truncu sbuidu mannu meda. In Abbasanta s'alluint meda tuvas cun meda cumitaus diferentis. Unu ddu fait su cumitau de cussus chi ddi nant Antoni, che a su santu, atrus ddus faint is messajus e pastoris, un'atru ferroveris e cussu dedicau a sa leva noa. In sa pròpiu pratza ant a fai puru sa dita, sa bèndida in cantu de mandiari po beneficèntzia. In Samugheo sa tzirimònia cumintzat a is cincu 'e merì cun s'èspiru solenne in crèsia. S'allùmiu de su fogu dd'aparìnciant is de su Cumitau de Sant'Antoni e a innantis su predi at a benedixi su fogu in sa pratza 'e crèsia. Andendi a giru a giru de su fogu ant a fai sa primu bessida insoru is mamutzones. A is otu 'e noti si torrat a crèsia po s'arrosàriu cantau in sardu. Su cumitau aparìciat puru sa festa cun sa cena e a pustis su cumbidu po totu sa 'idda e is ballus sardus. In Neoneli puru su fogu de Sant'Antoni at a essi s'ocasioni po sa primu bessida de sa màscara traditzionali, sos corriolos, torrada a scoberri de pagus annus. Apariciau de su Cumitau de Boluntàrius de Sant'Antoni, su rituali previdit chi a is cuatru 'e merì s'allumat su fogu mannu e a is cincu e mesu ant a bessiri is màscheras. In Paulle tocat a is piciocus de sa leva noa andai a pigai sa linna po sa tuva. Custu ritu marcat s'intrada de is piciocheddus a sa vida de mannus, ca ant lòmpiu is dexot'annus. In biddas meda, pagus diis a pustis, s'at a torrai a fai su ritu de su fogu po Santu Sebestianu. Sa carrela 'e nanti de Santu Lussùrgiu fait parti de is chi nant Carnevale Storico d'Italia, est a nai cussus carnovalis chi si faint de unu tempus antigu. Sa Regione Autònoma de Sardigna dd'at posta a intru de is manifestadas de interessu turìsticu mannu. Est una currera aparetza, chi acòstiat traditzioni e identidadi, abilesa de is maistus artesanus e de is meris de cuaddus. Sa carrela 'e nanti est cussa chi immoi si connoscit cumenti Via Roma e est unu caminu de unus trexentucincuanta metrus cun artziadas e caladas lègias, totu curvas e strintòrgius. Custa arruga est pratzia in unus cantus tretus e dònnia annu ndi ddi tirant s'asfaltu po ddu torrai a ponni candu acabat sa currera. Su primu tretu ddi nant s'iscapadorzu, ca est aundi cumintzat sa currera e aundi si presentant is cuadderis, chi a duus a duus, a bortas a tresi a tresi o a cuatru a cuatru, si nci ghetant a curri a bratzus a pitzu de su bratzu de su cumpàngiu, arremonendi s'unidadi. Sa currera acabat in Santu Ienzu bessendi 'e bidda e de ingunis is cuadderis ant a torrai a palas fendi sa carrela 'e segus. Totu custu sighit fintzas a mesora innantis de su scurigadroxu. Sa genti est protagonista in paris cun is cuadderis, poita ca serrat su caminu e si ndi tirant pagus segundus a innantis chi arribit su cuaddu e a pustis si torrant a serrai. Domìnigu si fait sa currera. Lunis, chi ddi nant su lunis de sa pudda, su cuadderi, galopendi a totu fua, depit ghetai a terra cun su fusti de ozastru a unu mustajoni fatu a trass'e pudda. Fintzas a is annus setanta ddu faiant cun d'una pudda bera. Sa festa spàciat su martis de coa, donendi is prèmius a is cuadderis chi ant ghetau a terra prus puddas, a is tresi paritzas mellus e a totu is atrus partecipantis. Sa Pro Loco, de una pariga de annus, at aciuntu sa carrela po is pipius puru, chi si fait su sàbadu a merì po passai custa costumàntzia a is prus giòvunus puru. Is arrèxinis de custa manifestatzioni benint de su Mesuevu tradu e prus chi totu de su tempus de is giugis de Arborea e de is visurreis ispanniolus. Is cuadderis depint essi lussurgesus e tenni una faciola o sa faci pintada. Su bestiri de su cuadderi ddi nant sa mascherada e depit essi colorau e machillotu. Podit arremonai is bestiris ispanniolus, sa bestimenta antiga de sa bidda o arremonai personàgius e allegas prus modernas. Su nòmini Sartiglia benit de su castiglianu sortiglia, chi benit de su latinu sorticula, chi bolit nai aneddu. In prus, sors, in latinu, bolit nai sorti. E sa punna de is cuadderis in sa Sartiglia est cussa de aciapai su steddu gioghendi cun sa sorti. In su de undixi sèculus, in Europa ant incarrerau sa moda de is giogus militaris chi faiant po insajamentus de is surdaus. Custas trivas, passendi su tempus, funt mudadas fintzas a su de cuindixi e sedixi sèculus, candu is curreras de cuaddu ant pèrdiu su balori militari e si funt furriadas in spetàculus po sa genti. Sa Sartiglia cumintzat cun sa tzirimònia de bistidura. Est unu ritu longu e traballosu, aundi si cosint is bestiris in pitzu de su componidori, su cuadderi protagonista de sa dì, chi s'at a mudai a is ogus de sa genti in unu mesu deus. Su mengianu de sa currera, su componidori, andat anche sa domu de su presidenti de su grèmiu, de aundi s'at a partiri cun su curteu, cun tumbarinus e trumbeteris, is massajeddas, sa massaja manna e is membrus de su grèmiu.